Ha? Kasi kasabang ka dyan ni mami. Ano man yun yan? Kakalatin mo naman. Ha? Oh. Close, close. Ay paglabti ha, ay pagkikalat kay si mami masuko. Okay? Ala, sige. Ala, masuko si mami. Ha? Suko si mami diha. Kanta daw, kanta. Kanta. Kanta na. Kanta. Sa, ano man yan, ha? Baka makalatin mo na naman. Kasabon tayo ni mami. Ti balitaw. Ala, mami, oh. Mami, oh. Ging kalatan na ni Sophia, oh. Sophia. Haman ate. Haman ate. Ha? Saan si ate? Hadlock siya kay mami kasampan eh. Hadlock kasi. Hadlock kasi kasampan ni mami. Ano, hadlock ka kasampan ni mami, no? Ha? Nasa may higa agad para kunwari yun, di siya nagkano doon. Ah!